Қазақстан Қарақалпақстаннан Дәулет Range Rover жеңімпаз. Я деген бе? Ауа. Қанша күн болды алқанына? Достар, екі апта болды. Енді келді. Қарақалпақстанға енді ауылдарға сәлем деп қой. Достарым, бәрсе салам. 18-ші мектеп Тағадаш. Қая қала Тағадаш районы 18-ші мектепке жалынды сәлем дейді. Бүкіл Қарақалпақстанға жалынды сәлем. Бұйырса, әлі машинасын көрген жоқ. Машинасын енді көреді. Шай ішіп алайық көрінші, сосын асқа көріп болады. Қарақалпақстанға мәсіп қуанып жатыр. Сізді дұға қылып жатыр. Қазір асықта ешкім сенбейді. Сенбейді ешкім. Сенбейді ешкім. Сенбейді ешкім. Сенбейді ешкім. Машинаны көрмеген әлі қазір көруге баратыр. Мамасы күтіп тұр, ойбай, мама, молодец. Сіз шақырып тұрмын, сізді отырсын деп жатыр. Тәрбиесі, сізді отырсын деп жатыр. Подарок. Қарақалпақстанның жігіті болды. Ол мен үшін қуанышты. Өйткені менің әр елден, басқа елден, басқа ұлттан қатысып мені қолдағаны, ол қарапайым қазақтың үшін мен қарапайымдылығы, армандары орындалатындығы, мүмкін емес ештеңенің жоқтығы. Досым, бауырым, сізді анасын үш отырғызып жатыр. Молодец. Ал апарып кетіп тұрған бір ойнашы, бір мақтанғым келді. Субота күні сон обедке не істейткен, ертек демалыс. Машина Жәкең атында ғой, саған Жәкең прямо аударады, пандер күтсет. Сатам деп отыр, алам деуші болса жастаңызды болады, мен жақсы баға сатып көрейін. Есі шо, есі шо деп отырған болмаса, өзіне, еш мамаса өзіне аударам. Шапанға рахмет. Буква А! Жігіттер, тұзын көріңдер, нормально осы айтасын, сұрып ашамыз. Картошы турап жіберіңдер, қазы келедір, қазы. Қазы келедір, қазы тураймыз осыған, осы сұрып ашамыз. Бағана общий дайындаған сұрпамыз түсіп. Асып осын жігіттер. Дәмін көреміз ке, қалай болған? Еттері осында бұл қалып. Мен дәмін, мен дәмін шығып тұр жігіттер, мен көп қош жүрсіңдер. Осылай мен кішігірім. До и после. Сосын, ана қайнатыламызда борыш болды.